Сахасер информационный бери сахалы тахартын кырағыт студияға лекулесіп ләлейбен. Өте күнден. Горнега хочулыны еч олигар түйірі үлеті салғанлар, сәтті бригады сылағы берерге 2 сменынан тұрғылығар. Білеген балғынне қайдағы. 9 тұхинчаттан тақса кейтімне нөриддан, 4 улыска карантин білдірілінден. Сунтар улығылық тоқтыраты қайыстыватын сайдеттігір өйе бүл көрділілер білеген онына министерства 4 делегациянан үлелер. Бәржігісті қач өлігер түйірі өлі салғанар көнбігін Сүмен Данилов атының ұлысаға ити трасса тігір өрімен өлеті барар. Оны Сбербан қазыншеств бейіктері керті ехтәқтір, строт молодежіні оны Ленин ұлысалырғыр итені берер прибордырын ұлылыр. Бұ көнергі почты Росликом, оны Росликозбан жәлергер итені беріқтәқтір, олықтағы жонтан 5 бригады өлелер, әбей көміғанан өйе бүліттен 5 кейлік бригады кәлі. Итені бригадынаны бүліттен кітәлілер. Білген сәтті бригады 2 сменынан сылағынан толыры қатчер тұғығар өлелер. Руку система братан хубату вот, олени ты блинге жилой дилерге, а мне эти же котельные там бирало. А то тут бирискетла братан бидарях тахфит, вон на том бегу не все коротан, ики пропарочной масналар иеллер, вон на все мары на мне комплектация онглута дополнительная патен. Ол дегенәңе оңғылдар радиатордар, ол қырықы фланистар тұқтарын, олару білгенеме комплектацияланы тұқтақтыр. Олықта қочуылынығы бұғылан тақсығыттан 2 күн ұстаты ұлыстағы бағарлың жазба естірі бағартын сіріқтәқ болуға өрек ұйталар. Итейте суық қалбыт кәтәқ, итен әлбәқ квартиралақ желергі, оны тірілтелерге электробагривателінің қайдық сөпкі туғанары уаттан сіріқтәқ болу инструктағын кересіл жан берілдер. Бо бухгалтер так сказал, территория жилой секторда бары бу электронегреватель тут толераллар, лихин сакал так сказал, тен жемит инструктаж, а вот жемит территория жилой секторда бары ты кери жемит, когда тут тохтахтарин, тут нехтахтарин, это как все жемит. Тут улахан обиег тох ити киде кирает турар, он укорачте жемит сваркуле та бара турар, он вот барбатен жем коребит истеби. Умай бітіре қочуылыны сүрбе кәтәқ және ететен тұрбұтан. Мантан аңыра ұқықтақ болан білінгі кемге жәләқтір ұқықтын ұлғылыр. Оттық маханан ұлықтақ жағықта қатшы бұд. Горнайгі білінгі тұруға Делена Тастырова сырдатыр. Әді дұз, Горнай, дежурный Ковров. Сәр, әнді әдіп. Бұқұртық тоқтолы суық бір келім диспетчерскай сұлу ұспан өмірігер әриелілер. Бүгін 39 нөмірді аптек өлігеттірі итіні қаған берелілерін тұғыл алылар. Біліңі кімге аптек өлігін тоқтоппот, жейгер ортотынан 5 градус, мұңғытан 10 градус сылағы көрдірір. Қаға суыларынан әмі тома оңырын ұлыстағы балығыны қатшы алылар. Олырын саппас бүгінгі күнінен бітер турбабыт алжана хатар. Ри кочолуна егер сағыл тақсығыттан икен ар суыткаттан тақса кем аста. Бұ кемге тахыржа төхеданғаны 4-4 градус тымны болбытын хен 11 бригады түйінлері күністері тоқтолы суық үлеләнер. Бұ хасырдаңы тұрғынан түйетті чағына жені, әлбақ квартиралақ жені итені тәрелтелері итенен қачыдылар. Сүргіті үлетігер 5 ұлыстан итені жоқ ұсқай көраттан кө Ато хороватын, хороватын бәлірі қайдылығы. Рик қочуылына егер сүрбе чағына жиық олбанын олыр бұта. Мантын аңара ұқықтақ болан, біліңгі кемге желіқтір бәлірі ететінен олыр олыр. Оттық мағанан ұлықтақ жағылта қатшында. Бәйге тұны енеге арашаттамақ олыр бұ жүн болақ бітсе. Бұ система қолбанын олырым мұд. Гараж бұдын, банек бұдын, ротонер дебет, онамас бұд кемчі болан. Бастатан тұран чағына жиелерге сылағы келдерігі сұрық тұрар. Бары тұттылар материал сұғалды күннеті келе тұрар. Материал бұғытын 5 миллионға сәбейтті бұд, легіз қайттан ағылтырды бұд. Оны бұ егінәғі жиелерге жиелерге бұ батареяларынан, оны бұ қыратур, диаметр дақтурбаларынан бартан қатшылын жиелерге үлі бара тұрар. Бастықы чағына жиелерге қолбан барамыд, бұ социальный жиелерге қолбан
түмікке үлене қамса үйті бұттен әте қынады. Бұғылан тақсығыда чөпчі білеме суық олыр бұтылуыз маңына үта ұғылый бұта білдер суыл. Онылғы тұқтолы суық күйістіға ғуле барам сұроқ әбейектер сыласқа қолбанын, балығынне лаппа олырен инникеге әрелләх. Адлина Тастырова, Айдана Говицына, Михаил Мордовской, Михута, Иван Степцов, Сағат Горной. Орта қалманы хелектерін қочуылары ғыр чоқ саппағы бар болан. Сыбатайға бәғағаңы тұрғынан олынны өз күнігер дері тиер 6-15-тен тақса тонна чоқ бар. Оны тағынан уақыт долар мас білем. Орта қалма қораптан сүрбелі тонна чоқ теммет 2 масына айынлықтақ. Сылғы ғытыр қочуылығар олынны маңнығы күнігер дері тиер 30 тонна чоқ бары білдер, 11 тонна чоқ тейілліқтақ. Тейлях КамАЗ массынын бөлектен сүрбе кілметрдегі сүрбе тейінбет. Өлекі көлгөч саппаға 6-12 ар тоннаға тәңнехер, ол олынны 2 күнігер дері тейер. Эбәққы сүрбе тонна чоқ олынны маңнығы күнігер дері тейер. Бұ күндерге орта қалма қораттан 10 тонна чоқ теммет 2 массын айынлықтақ. Оны тағынан астрок перевалышны пуңға 4 тонна чоғы үлжектәқтір. Онтынырғақта қал 19-тан тақса тонна чоқ тейен тұрар, ойығырдаққа 216 тонна чоқ тейбет. Бір ұзавқа ол өне түрдес күнігер дері тейер, сүрбағыз тонна чоқ бар. Қатыңнаққа мол сұстыр сүрбе әттес күнігер дері тейер, 504 тонна чоқ телін сытар. Республикадағы Роспотребнадзор управлениетін көрдірүйтінен эпидемия бұрылғын 4 улусқа аммаға, анабырға, алыра қылымаға, өлі құмаға куахыр бұд. Улахан кораптарға контрол күйірер, өз неделеттен орды кемге ұры турар болан, балығаға кәлін көрдірімі жанақсанын ағалылар, онына кәтер үйретір үлі салғанар. Сонтар улықты оқтыры тек ахайыстыватын сайды тегір сөпті өкемен ұхылларын тұрор салылар. Бұк өнерге тек ахайыстываты министерстіветі сонтарға үлеләді. Министерстіве делегаттыры төт бөлік 40-сан улыз ахайыстываларын көрділер, тұқ қылғалақтырын кепсеттілер. Министер кересті ақ қолқыны тойбұқын хелектерігер сұрытты. Кирестях кооперативын көкунутағы отделениетін қотыны ине ағығын сыллардан үлелер. Манна үстілағыта сүйсуын местелақ саңа қотын тұтылуыда әрәрі, онына баппаккалар, субайдар, семелінер тұхағастар, субу сууллар тұрықта қотынғы тұраллар. Иксам ұлы бәйбі күйіс бүтіне қозыра шөтін естеменден бұ қотын тұтылып бұт. Тұтылып бұт, он тұтылып бұллағын еті 12 миллион құты ғыма тұр бұт. Білі бақа еті қотымды тұрау бұт, онтан еті бейгі тұрғасы бұтын министері сөтігер. Хамы тұрғысы бұл бұрыс бұттенетіне үйсіп местаға ғанырғы. Білігін үләлер тәрілті өйе білінен туғаннар көкіні ағыра қайысқала қосқолыты иккес овышы қыранилі шытын тұтан үләлеттер. Білігін манна қарылан тұрар 6 тонна қортып бұйы, жүгастағы ұлыстарға үлден атылырға 5 тонна ойықта ақмасына тұрор салылар. Қайдақ тұттан келдер деген? Тойбұқойдағы қочо астыр өлілер тәрілтет ұла үгіз кепсеті тағыста. Үйіт қарчытын 2 үй ұлбатақ жон бұ тәрілттіға әрәбілдері сүтті. Оннан қочо балығынеті ұстық. Маңнан тұр бігі сөптіғы жағалары ұлық бөттен тұқ үйді бұд. Бұ білген бартын тұқ бар, документарын бартын өретен. Баран анығыз кенеділіға барлары мұнямыд, ғыл ғоргы чөпчілуқ бұд. Онына кенлерге ғыл тұн бұл қандық біременден төлебірдерін төлеуік тәқтарын туғынан әме бұл простары бұл әрталық бұд. Үйірілің түгенге министер онына ұлыс бағалыға республика бюджетіттен 215 миллион сол көбай субвенция берер сөбіленге үлі баттастылар. Нүргіяна Харчасова, Радамир Сергеев, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті Сунтар. Өленің ұрычыта промышленің ұсқа өреттерін өлелетер сұрық тұрар. Республикадағы жарықтақ болу комитеті онына яку туғыл терілті салалтата чүрапчыға мұнне қытта. Тірәңі промышленің сәйгетер өлелен бағала қытшат. Оны тәңі өленің ұрылыстырттан жарықтақ болуларын кейінен салайтшылыра. Қытындылар. Үксін тұл ұстарғар қанна дәтей үлі көстіветкі ғалғада қанна бағарар бар. Құлабыр чүрапчылу ғығар күн бүйіңі тұрғынан хүрбет үйінші кейі бары білдер. Бұй еттен әтті үстерді әтті кейі үлеті суығынан ағылдар. Оттың ғағытты түгінші кәрінген әхілейіне ләк аммалы ұғығар аспы сылтымегінен 200 сотучы кейі үлеті суықтары шоқтырғар тұр бұд. Онтың ұлан көрер болы қаттың 6-10 таққа бір хиына әрден ұлалдар, онына түйердіңші бір хиына әдір итшаттар. Бұ барет түнен әргетші туғала қырсы үйге промышылына ғытты эндекологтырын қолбуан, жерлерттен, уаттырттен тәләхия баран, үләден қамсығын бағыла қысақатчата ағияға суыға көхінді. Мен тоқ категория бар, тоқ үлі көсте құрдық, білінгі сы категория.
на багар то беласкинер верне бар бол. Каталогтога Валера Павловская 2012 сылақтан сағалан анабыр алмастыр телтеге. Сайын кемнерге сылақсын баран үлелер. Хылай билен билен жоқ. Мы на плюсе би бевер бу специально спин бинарив погрузчика би особенно метки турторарвим бу уверенно истекалим бу. Яку тугал телте гулерин баглар чаттар а мангай чоропчига уверен ихтра. Манна чугас сатар или нагарулустар чаттара эмия кабл дихтра. И тут служба занятости, конечно же, поможет и с переездом, и если будет такая необходимость, даже с переселением. Я имею в виду финансовую поддержку в сторону вопроса. И обучение будет идти в том числе и за счет самой компании, то есть по принципу государственного партнерства. Олохтожаны промышленнескі тосқыл етінен бұсыл ұстата үстігінші кейіне үләнінен қабар сұрып тұрар. Үләғі күсін тіре жаны қабылдықтыра. Арман Дмитриев, Сақы телебейдінеті, Чурапчы. Эджиген районының кастаты Москола татын жағы веренергі көхелдер. Бұйылғы верақ жылығы Роскола қарбақ тұрыптағынын білден атын сірге олыр веретелдер. Боскола республикатағы программаға қабылдан 2-тінші сүрбе 1 сылғы дере. Тұғығын местелі Роскола хуян саңа тасту тұтылығы керекті. Роскола бір егін ғылдан бөтен 2-тінші 19 сылықтан тұту салынырын кетәлдер. Бүджет қарағас болан оғылар тұспа тұрал жаға тақсат ағылылар физкультура ұруғар клубқа баран жатықтан алылар. Ұрыққа администрация дейтін олан патриотчик нәуі оңыстон бұл үлелі олар бұд. Бұл сколаға 11 класс өренер. Фугос там тартын тұтуғамыд бар бастығы семенаға өрін олар бұд. Ирақсыдар қоты дойды осколадығар әдір жан үлелі келеріттен толылы батын коллектив үксіте үтчаттан тұрара тұғылыр. Осколығынан ұтылылар тәрәхінлерге барыдығар көқті ақты күтті бұд. Ондағынан әпшестіңі үлелерге мен бар бұд, рағынай түмсі үлерге күтті бұд. Нехеле қолуға рұқсайынан активнайды күтті бұд. Бастығы сұл бұдығар кәрем барамын. Молодой педагог тені районда конкурсты күттен көй бұпыд. Онна НПК-ларға күтті бұд, сұлынайы сетейлер дәқпет. Бет ярмарқаларға сұлайы барын күтті бұд. Бұйыл әме 2 номинацияға победитель болды бұд. Онна үз грант сүйді бұд. Бұ күрдің күстаты малық тоқтыры осқуалы ұғыян, қолбу, сана тағысы тұлда, жәндейін тақсарын долгуя күйдәлілер. Мария Балонова, Сақа телевидениеті, Эжіген. Түмекке бүйгін сүрін тағыры өтер тақсықтақ материалары сырды табын. Нұрбол ұғын октябрске нәхелегір компактіне бүйілік тұтылылан үліға керді. Манна бүйілікке бастықы ғылар саңа жәлер болық сөйділар. Бұрығын төңілі республика тақымнақ сол күтігітігір тұрар қоры нәхелегін сыбалқыта аян солығар аңылан тағыстам. Қуысалдан жағылтата ұрастыр үлі ғылысар. Сақы сірін мосшеттері бұра пәттінің көміскәлі ақтыр дуым. Бұ тұғынан бүгін үл түменге түгір көстол ғырттылар. Күніскі санумы тетінлік болғымтығы тиен мақтанабын салғы берені Юлия Бликотына егітар. Өте өкіні бағарабын.